Mae'n dibynnu ar patrwm y dosbarth mewn gwirionedd. Dwi wedi dysgu mewn amrywiaeth o ddosbarthiadau a mae yna amrywiaeth ddosbarthiadau i'w cael o hyd. Dwi wedi dysgu mewn sefyllfa a dwi'n siŵr bod yna ambell i darparwr yn gwneud hyn yn barod, lle mae yna ddosbarthiadau yn yw yna wersi byr iawn, lle mae yna waith cyflwyno yn cael ei wneud mewn un wers ac adolygu'n cael ei wneud yn y wers arall. Bersonol, dwi'n licio cael cymaint o amrywiaeth a sydd bosib o fewn gwers. Dwi'n meddwl bod yna lles i ddysgwyr i gael gwers cyfan dim ond yn adolygu a dim ond yn gwneud gweithgareddau. Dim mwy na bod nhw'n cael gwers gyfan yn ailadrodd ac yn gwneud gwaith cyflwyno neu gwaith gramadegol. Felly'r amrywiaeth yna dwi'n meddwl sydd yn bwysig. Eto, drost gyfnod, mae eisiau sicrhau bod pob un o'r sgiliau yn cael sylw. O fewn yn cyrsiau ni, oherwydd bod ni'n canolbwyntio mewn gwirionedd ar gynhyrchu siaradwyr, y sgiliau pwysicaf sydd gennym ni ydy sgil gwrando a siarad. Felly mae eisiau sicrhau bod yna ddigon o hynny'n digwydd o fewn yn cynllun gwers ni. Dy hynna mi ddeud bod gwaith gwrando i fod ym mhob gwers yn yr ystyr bod yna waith gwrando ar dap yn digwydd. Dysgwyr yn mynd i wrando, beth bynnag yn mynd i wrando ar chi fel tiwtor. Ond yn sicr, fyswn ni ddim yn hapus ond i bai bod ni'n gweld y dysgwyr yn siarad yn ystod y wers ar unrhyw lefel. Ac i bod nhw yn cael y cyfle i symud o gwmpas ac i bod y dynamics y wers yn